It's the RH to the EEE. You're rocking with the best from the CPT. You already know. Salt. Okay. Masiqala lapha le it took me like inbox yami be flooded the messages, you know what I mean? Kusesicela wenze reaction. Yeah, let this track that's flooding the streets right now, trending. I understand. So benike nathatha ixesha to do these things because ndisazama ukugadarisha ways owenza i-reaction zami zibe ngcono ne-podcast and all that stuff. I understand, but I'm doing this one for you guys. So kukho this track ethi RIP Last 95%. You understand? So for you to understand why you last at this sizayiqala ulast went ku podcast at New Wave by Quality Image. So in fact mani ngabe ndinixelela, you understand, so ngizanedlalela nizofumana nje the bigger picture, you understand, and even straight from the horse's mouth, you understand. We can't make this shit up. So here we go. Xa sithetha nge-weakness apha Cape Town hayi noba ngu-95%. Yo, straight one mas. Yabo. Hayi apha Cape Town hayi bafu hayi. Xa kuthethwa nge-weakness apha yabo ngu-95. But yintoni ke ngoku bullshit sells apha. Yabo. Yeah, le ingeyiyo eyona incanywayo. Yabo. First 4 bars ngongekayi-rap yonke u-16 wakufanye 20. First 4 bars dijudge ba ayikho le yenzayo mfondini. Yabo ndamamele ezalapha iyanqomba apha siyabulawa. Ivascom galela amanzi ntontontonto. Yasescom, uyoyichitha Ivascom yasescom, uyoyichitha into ezinjalo. Uthe ibhayi ngivulu. Iline mnike imene skali mna nami yabo ba you watch uthathisile. Call Pacino hayi come on ngafihla ntoni. Yo. Kodwa bakacinga ba le out cabene qabthini. Suke lapha. Because ngibona sendiswa mna ndiyalo kwenza nini. Sephuma ne-dis. Yabo kwaphuma ne-dis for ingqomba le way yabo ikuze ke iwe entertain mina kufuneka ndiyive ba isikali sayo le way singakanani yabo ngicela izibhedebhede mna. So the footage nithatha ku Facebook from Okadenza. So if you wanna watch the full episode and then the context of this whole situation, understand? So ufaka a link ya le episode, you understand? So so ile way lena that started the whole thing, you understand? Of Ulas getting dissed because of he said le way uqobo zvela yona, you understand? Le way ka 95% uba 95% wase Cape Town is whack. Understand? Akathanga owespaza, akathanga, you understand, uthe 95% waseKapa is work. So that includes like the English rappers, the Africans rappers, everybody. Or rapper Kapa 95% waseKapa is totally work. Understand? So now let's jump to a response of what Last said. So this is a response 95% RIP Last. 95% RIP Last by Ulisto Notri Tigers. So let's fucking go straight to it. The weakness of Cape Town hayi noba ngu-95%. Hey yo Tiger, halale. Kavele chapya bhanqa uthatha ikunya lo mayithethelene. I think le ngoma sesiyazi ne, so asizumane stop simane sirela simane stop simane sirela simane stop. I just want to play the whole thing and then sibe ne debate at the end of this track, and then see hit the comment section then sincokole some more. So yeah. Xa sithetha nge-weakness apha Cape Town hayi noba ngu-95%. Hey yo Tiger, halale. Kavele chapya bhanqa uthatha ikunya lo mayithethelene nto nge-rappers. Le week song, yeah, bhala le, yeah.
enkanyamba kugcwele iroad ulast ubhalansa ngekets kwipodcast uthetha uvoba ikets entswembu zimenza istress kuyingase zibese enkanyamba azoproducela insente lenti exporta ngomona ibeats zibiza ngochwepheshe work bra zininzi ingqondi zange zaxelela lo bekubhanqa sithi untswembu mhlawumbe ubumkalela wadunyiswa kuproducer esikhulu sicimba ubushayela wena wazi nje uvungama ibeat nzima noyibalela ngenisithi ngumshumayeli wezona uyangcola uyafoster ingoma zikaLast ziyabhora kwipodcast yekuthetha nje mkhulu u95% work kulonhloko yakho indunyuvi zenza uribongs le chap kwezi sipaza zahubuka ngosehlale nelegends escudo zicimba zabanyisa sicelo sivakele Last uzoyeka uchambaza ngathi lixhwele lidume ngoraya ngewisa inkanyamba nisengugod weskim sakho sonke kuni ndingiqamata baxelele kuhlala gqibela mna ndizokhupha iqhatha eyo Last yekuthetha into ngasoze imele cimba utokunobani akho nido kusifonele unikwe chance kwipodcast wena ubone ukusigcinele awusiboni cela uribongs specs akoleke eyo Last yekuthetha into ngasoze imele ucimba utokunobani akho nido kusifonele unikwe chance kwipodcast wena ubone ukusigcinele awusiboni cela uribongs specs akoleke wacikitwa nguAzo zama uphula umthetho sithi sifaza sifile kodwa kubhubha wakhe amehlo anisiboni cela uribongs specs akoleke wacikitwa nguAzo bonze zama uphula umthetho proof the point boy ubusikuthala siza from 2005 ngoku sibona sikhula izinza sihlakaza inkanyamba ivuka ngomso selihamba ulibele izindaba yaqamza sikhama uthetha shit thina sifuna hit ngoba sikwazi sesibona nje kwamaze ethetha ngathi phakwe ikhasi mene ndinile bedengu seyimveku ndikubona ngoxhasa itheku wena kwethu nungulewu zongipopisa nge-freestyle usamumethi 69 anchayelwa zilines nika ndihlala ndibetho line usipitela ngolwatha bathi utswempu bayaqhatha wena uyi-weakness kwe-rap chalo usaxweba amaqatha Last AV uthithekile okanye utheni usewabehave okwemetho okanye ikoledi ndizogqilaza ngempeni indabandaba isephepheni eyo Last yekuthetha into ngasoze imele cimba utokunobani akho nido kusifonele unikwe chance kwipodcast wena ubone ukusigcinele awusiboni cela uribongs specs akuboleke eyo Last yekuthetha into ngasoze imele ucimba yandigqiba la nobani akho nido kusifonele unikwe chance kwipodcast wena ubone ukusigcinele awusiboni cela uribongs specs akuboleke wacikitwa nguAzo zama uphula umthetho sithi sifaza sifile kodwa kubhubha wakhe amehlo anisiboni cela uribongs specs akuboleke Sasithetha ngeweakness Aight. So there you have it. Okay, masiqale kanje liwina. Let's go back to uLast ekule podcast, New Wave podcast. I understand about Cadenza by Quality Image. So uLast said 95% were MCs aseKapa's work. You understand? That's how he felt. You understand? Opinion yakhe ba umjita ufila ba jonga 95% ucula udoti. You understand? That's how he feels. Everyone unayo opinion. You understand? Everyone unayo opinion. You understand? That's how he feels, you know, Last. And then I want you guys at home to tell me, is Last the way ayithethayo varied nyani 95% waseKapa ucula udoti na? Can you hit the comment section and then sincokolini, you understand, uba naive le way ayithetha Last yanqanelana naye or uthetha udoti yena, you understand? And then size ke ngoku kuListo and Three Tigers kule ngoma yabo ba respond kuyo kuLast, you understand? I feel like it's the same when I said Spaza. For me it's the same when I said Spaza is dead, you understand? I knew bakhona abazawuphakama bathi fuck no, Spaza is alive, Spaza is not fucking dead. But it was an opinion I wanted to get across. Not even an opinion, but a statement that I wanted to get across. But this is how I feel at the present moment. You understand? And I got my point across. This Spaza is dead. You understand? So I feel like Last night, this is how he feels. But 95%
we-MCs zaseKapa sicula uDuti. That's how he feels at this present moment. Or Kuyabe Phakula podcast, that's how he felt. You understand? Maybe that's how he still feels. You understand? So I knew bakhona abantu abazawuphakama bathi last uthetha igaka. Xa bengayazi bamhlambiza bayaqala amasoja, but amasoja came through uListo no Tree Tiger. You understand that they came through with ingoma ethi 95 RIP last. So anzothetha ngami ke mina ke ba okay ndingenaphi kule ngoma ndidiswe and use my platform to say this and that, this and that, this and that, this and that, this and that. Mina I understand when I said Spaza is dead bakhona abantu abazaza kum bathi pa. So now the grand, you understand, and nobody responses I was after 10 years again, because le ngoma ndayenza ngo-2000 and get lockdown 2020. So manje that decide to respond ngoku for what the fuck I said, then it's their business, the grand, you understand. But as far as last go saying 95% wamasoja aseKapa acula ikaka, le response iyayenza na justice to what last has said. Like, you understand that? Do you feel it? But yeah, Machita, step up because I equal Machita. Yeah, I'm with you. Ispaza, hip hop, the entire, however you wanna call it. You understand that? It rap, whatever. I found I kept down 95%. I equal last. Do you agree with irresponsible Machita? And do you feel it to the core? But yeah, yeah, yeah. Nathi le bese tanga about 95 95% of work sekhona. You understand? So yeah man, hit the like, share, comment and subscribe, and let's just spend a conversation up ezantsi. You understand? Asilwi but abalwayo bazawula ke baqhekeza, but uncall up, like, comment, share and fucking subscribe. Let's go.